Abamenyi korwa Bonchari ase location ya Nyamwari babeire bawe sokia na kworokia gwitaisaineka kwabo kubwatikana no kunganyiwa kubwagachibwe Polytechnic ya Ngere na boige parish ya Omwari nabona nigo bamumochirie omochumbe bwensemeyo Dr. Charles Onchoke ase okubangaina na koirobwagachobwo ase nsemo engao nigo batebire gose nigo bamuganirie gocha na goisarasa na barabwo erugo ikera okoiwana gokorwanirira obwene bwamagendero ase ebunke ya Bonchari kurengana boni ko batana chinga chinyinge nigo gose ase amatuko obwagachwe bi Polytechnic ina bage parishe bwa betbo chaka nigo keromura yabereka goswa na kworokia kubeka siasa ase ensemeyo nabona nigo baburirengane yo kugayanwa eriyo obwene kororokana kali tangani wall na de matiangi was specific aba tebete nigo chikobeke wall na de chimatora mache gaiga chibasa chinde chimanye kobe kugaiga chiaga cheskure taribo bone kama vekeni goto kuombi na nkiage tugaiga mtu ombi na matiangita achitega omwali achite ndiaba chief kama na DCC ba bonchokanete Bonchari ngima kakanyora ngelige ganere bwateri bagalio kobeke tive ni goto kuombi na kyonge toli lende abagaka nabangi na nabasaya barega onsipi nkoigwana na tole step toko ila next taribo igaba iboli bali bakala bali kuira bana sukuru aba iboli mbara bone igaba kuira bana sukuru abana basomira ekira abana basomira abana beganto bwata asinye nje Nyamwari tutakwate yoro gotwatira abana abaitwa amaboko yagera abana bali basoma baberanga asinye nje tawadenye Nyamwari wa murati bayo Kanta bara roho chukuma oyo Nyamwari aru obe kupembeni yamenya gato abone brain yese njo matenga takara tikiteyo wana kaya ikire chiki chichi asoyoro wana masoma ari mulgo chukubori bupi njo kubori bu masomo wana bali bara ni wa tenga taka kale bigo koraiga wana kachindire na nabangi na to chitwe boli amanyo mosibuwe kya chitomwari ekiro mwari mwatene tako matenga bana babere bange bakosika chitome na kiregento manya kuichone tio mwari bako matenga sikuru yetera kiwange kyo kutanga bana babere 1500 chisukuru chindi chisabe